Jumpa lagi bersama saya, Tren Musik Tembilahan. Kali ini saya ingin berbagi tips bagaimana cara menambah sebuah melodi ke dalam MIDI song yang telah jadi. Caranya yaitu, pertama kita harus menekan tombol yang paling bawah sebelah kiri, channel on off namanya, tombol channel on off. Tekan sampai 3 kali, biasanya baru dia muncul. Itu dia. Nah, setelah itu channel on off, tentunya kita harus menentukan di channel berapa yang akan kita isi. Dia ada channelnya 1 sampai 16. Nah, kita akan mengisi ke channel yang belum ada isinya. Nah, kebetulan channel di sini setelah saya periksa tadi, lagu ini adalah di channel 4 yang memang belum ada isinya. Dan kebanyakan memang para musisi mengisi channel 4 itu sebagai melodi lagu. Nah, setelah itu baru kita tekan yaitu rack dan channelnya. Kita jauhkan dulu biar lebih oke kameranya. Kita nah ya, setelah itu kita tekan tombol rack yang paling kiri nomor 3 di bawah. Tekan tombol rack, lalu tekan channel nomor 4. Nah, di situ ada tertulis rack 1. Nah, kalau tertulis rack 1 berarti kita ngisinya dari rack 1. Kebetulan dari rack 1 saya isi ini di tombol ini. Nah, kita tekan. Setelah itu baru kita tekan play-nya MIDI song. Kita putar sambil untuk merekod. Kita tekan play. Thank you.
kita isi sebuah melodi di salah satu song. Jadi setelah itu kita tinggal stop, tekan stop untuk recordnya. Nah, dia sudah ada katanya, jika merubah akan hilang. Nah, kita coba dulu putar apakah sudah berisi melodi lagunya. Kita putar. Kita tekan sampai ke yang mulai. Kalau untuk dimatikan tinggal tekan aja on off-nya. Dia akan hilang melodi lagunya. Nah, kalau kita tambah, kalau kita tekan on kan, dia akan ada lagi. Nah. Oke, itulah tip trik dari saya supaya ini dia terekam atau project kita ini atau yang kita kerjakan ini bisa digunakan untuk lain, tinggal tekan save ya. Kita matikan dulu. Nanti tinggal masuk ke function, tinggal save seperti biasa. Masuk function, masuk song creator, lalu tekan save. Ya, sekian tip trik dari saya. Like and comment pada video ini. Sampai jumpa video berikutnya. Salam musisi.